Rialacha na Scoile. Pictiúr a haon. Sa chéad pictiúr feic mé príomhide ard scoileann chnoic agus í ar slí go dtí an tionól seachtanúil. Ag an tionól seo, leabhróidh sí le daltaí na scoile faoi imeachtaí na seachtaine agus mar is gná rachadh sí trí rialacha na scoile. Is iad na rialacha atá cá ná, meas a bheith ar chách, éad is scoile a chaithimh, an scoil a chumad mar thiamh sonna, obair go díthallach, gan bhuilíocht dhéanamh, gan roma a chugant nó tabac a chaithimh, agus faoi dhearra gan alcóil a fháil ná drogaí a thógáil. Pictiúr a dó. I pictiúr a dó is folas nár éist roinnt de na daltaí leis an bríomhide agus feicimid iad ag briseadh na rialacha. Tá buachalaí ann ag immert pelle ach go tobann tosnaíonn siad ag trid, ní suíomh sonna é ar aonos. Ansin, feicimid cailíní ag briseadh na rialacha freisin taobh thiar den bhocháin rothair agus iad ag caitheamh de bach. Pictiúr a trí. I pictiúr a trí bearn Bert Bhúntóir an túsal ó Brian agus Banny Huma ar na daltaí a bhris rialacha na scoile. Tá siad an-chrostaló, chuir an túsal ó Brian i gcuine don na buachalaí a bhí ag trid gur bíad rialacha na scoile meas a bheith ar a chéile agus suíomh sonna a chruthú. Fifríonn sé díobh an bhfuil éon rud le rá acu. I gás na galíní tá Banny Huma ag tuairt amach chomá. Deir sí go ndéanann tabac dochar dá sláinte agus gur cuireamú airgid é. Pictiúr a ceathair. Nuair a théann na daltaí a bhaile, ceistíonn a dismóthirí iad. Deir siad go bhfuair siad gléich ón scoil sa tráthnóna ag rá go raibh báiste i driblóid, fhíoríonn siad díobh cad a rinne siad. Dar ló, beidh cruinniú acu leis an bríomhide ar maidin faoi. Tá úna agus ganra ar na daltaí. Tá is acu go bhfuil siad a bunc ceart anois. Pictiúr a cúig. I pictiúr a cúig feicimid Seán, duine de na buachalaí triblódacha le na hismóthirí os cóir an phríomhide. In sin an phríomhide ló cad a tharla. Níl tismóthirí cheáin sásta agus tá nára ar cheáin. Tá na daltaí triblódacha eile sa seomra feithimh le na dismóthirí ag feithimh leis an bríomhide. Pictiúr a sé. Sa pictiúr deireanach feicimid na daltaí a bhris rialacha na scoile i gcuineáil tar éis scoile. Is é an pianós de chaithimh de buic ná uair an chléig a bháin i gcuineáil tar éis scoile, agus is é an pianós de thrid ná gá uair an chléig. Tá na daltaí ag stadéir rialacha na scoile agus tá ceacht fálamtha acu anois. Ní bhrisigh siad na rialacha riamh arís. Ceistena. Cá bhfuil an príomhide ag dul i pictiúr a haon. Cad atá ar siúl ag na cailíní ag bunán pictiúr i pictiúr a dó. Cén tá mé i pictiúr a sé.